Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Ku historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal ku universo mesa traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaha, isla puerto, bahia di historia, consuelo di porta o playa di alegria, rosea pa viajero for di leu o fo'i laman, refugio y solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinacion di esencia y deseo, di continente pa tera, trampolin trapieza, caminda bida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar. Ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahia di historia, consuelo di porta, playa di alegria, rosea pa viajero, for di leu a fo'i lamá. Refugio pa solitud, puro y eterno, Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinacion y esencia y deseo, y continente pa tera, trampolin abierto, caminda bida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar. Ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Mira kinan nan ta yam'é kuki di indjan. Kuki di indjan ta un kuminda ku e indjannan ta ta e ta manera un sorto di pan batí, pero e ta muchu mas nutritivo. Awor e na hulandes bo ta yama e vijver aki na na e palabra indjan ta hagwei. Anto den e hagwei akinan E tabata di awa dushi, awa ku ta bin dje mesun rokanan aki. Anto ora ku e kasike Manaure, dios di e kaiketio di Kòrsou, ora bini Kòrsou, pasobra nan ta bisa e tin poder, nan ta yam'é dios emperador, dios na tera, pero e tabata kere den dios di den shelu, pero aki riba tera te ta manda, te ta dios. Anto ora e bini Kòrsou ta manera papa a yega. E ta baña den e hagwei aki di awa dushi, anto automaticamente e awa ta bira awa bendito manera den misa. Anto e ta haya podernan curativo. Anto hopi hende tabata cura di enfermedadnan venerico, enfermedadnan di pulmon, hasta di curason. Awor aki Mi ta komperdé despues di e investigashon ku Carmabi i dòkter Birgwerwig a hasi di e masa biokímika den Spaanse Water, awor mi ta bin komperdé ta dikon e tabata tin e tabata tin podernan kurativo, inklusivo den prinsipio ku e spañolnan yega Kòrsou, tur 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 pero tur marino rònt mundu ora nan tin enfermedatnan nan ta bini Kòrsou bin kura di dje. Anto esaki ta otro di e patrimonionan históriko kultural, otro materia prima pa bende nos turismo. Edificio. Ata aki nos por mira e edificio di cuarentena, a tele einan. E edificio di cuarentena ei manera nos a bisa el a ser construi na 1884. Pa e epocanan ei cu tabata tin masha enfermedadnan venerico den e den Antia y Caribe. Anto tur barco cu yega Corsou nan mester bini akinan, anto nan ta pone hendenan dieskuater dia den kuarentena. Paso enan ku tin malaria, enan ku tin fiebre amarillo, etcetera, etcetera, anto ora nan tin ku kura nan akinan. Despues di dos guera mundial, mira loke e a keda di e patrimonio edifisio di kuarentena. 20 aña pasá un tal Jones a firma un karta di intenshon ku Bestuurscollege, gobièrnu di Kòrsou insular. Anto nos a sali den korant, nos a reklamá ku esei no por, pakiko? Pasobra e edifisio aki mester ser entregá na Carmabi, pasobra ta Carmabi tin e, komo ta yama, e potestat hurídiko pa fiskalisá i studia e flora i fauna di Antia. Anto Carmabi awor aki nan tin nan ofisinanan na Piscadera, pero Piscadera ta un lugá turístiko, mester nan mester bai fidjei. Anto na 1986 Nos a pidi gobierno di no desaroya e lugar, sino pone den un parke nacional, anto duna Carmabi e edificio aki pa nan pone camber aki den nan pa e cientificonan di ta bini rond mundo di Corsou pa bon studia, investiga nos flora y fauna. Y tambe e e tur e muchanan ku ta bin ei loke bo ta yama stashi, pasantia na Kòrsou, ku ta keda nan Carmabi ta hasi investigashon pa nos, anto laga nan, laga Carmabi a e lugá, anto aki nan nan por drumi, e sientífikonan, e stashèronan por drumi, anto e fiskalnan. Polisnan di Carmabi cu ta den nan boto cu ta fiscalisa nos parke bou di awa e laman pa no tira pisca, no mata pa pa conserbele, anto laga nan keda kinan, anto nan botonan di inspeccion ta mara na e e pier akinan. Carmabi mester sali fi djaya, e lugar ideal akinan, pasobra djakinan e por fiscalisa tur e flora y fauna pa di nos recursonan di flora y fauna y ecologico cu tin na Corsou. Anto esaki ta e loke desdestino y nos ta mi ta mi ta bole haci un yamada urgente, desespera, Na e kurason e yu di Kòrsounan ku ta biba na Europa, no? Defendé e patrimonionan ku nos tin akinan. Bini boso mes, tuma akshon, laga. Dilanti nos, nos ta mira Fort Beukenburg. Nos a rebautis'é ku e nòmber Fort Brion pasobra Tata Brion a ta esun ku a hasié konosí i ta e úniko komandante katóliko krioyo yu di Kòrsou ku a komandá un fòrti den kolonia. Anto e fòrti aki a ser konstruí na 1701, kere desir e ta bai kumpli 303 aña kaba. Awor, mayoria, tur, praktikamente tur e material ku e ta traha di dje, ku eksepshon ku e klenkunan a sali for di e patrio suelo di Kòrsou. E ta traha riba e un e doktrina di defensa di e kaiketionan, e rasa outóktono ku tabata biba na Kòrsou pa e for di 5000 aña promé ku Ojeda a yega. Anto e el a el a el a nesesidat el a tabata tin un nesesidat di defendé e kosta pasobra Kòrsou konstantemente ta ser ataká pa piratanan, pa bukoneronan, etcetera. Anto e e direktor di West Indische Compagnie, Van Beek, a disidí di traha e fòrti aki. El a kumins'é na 1701 i el a e ta tin nesesidat di 500 katibu pa trah'é. Awor, mester bisa si ku e 500 katibunan yu di Kòrsou no ta katibu manera ku bo ta konosé den otro islanan di Karibe, pasobra e katibu di Kòrsou tabata tabata mayoria, e 96% di e katibunan na Kòrsou ta trahadó di ofishi nan ta. Anteora nan tabata tin sierto derecho i sierto obligashon, e shon tambe tabata tin sierto obligashon ku nan. Anto e 500 katibunan ta trahadó di ofishi, algun ta blokero, otro ta blekero, otro ta artistanan, anto e fòrti a ser diseñá riba e defensa di e kaiketionan ku tabata taki. So e kaiketionan tabata tin komo un di nan, bo por yama praktikamente diosnan, tabata e un turtuga blanku. Anto e hefe di famia, di tata di kas, ta pasa tur su bida mira ku e por haya un turtuga blanku, anto pa e grandi, anto ora e muri pa nan der'é den dje, na kabes di e famianan. Anto E tortuga, si bo mira, e ta e ta rondó, pero e ta manera un kono. E ta subi bai ariba. Anto ariba e tin manera un bolo di blòki di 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 piedra kaminda e e nan ta yam'é e bolo. Anto e ta pará ariba loke nan ta yama e kastel, kastillo ariba. Anto e ta traha di tal forma ku ora ku un enemigo di barkunan di guera kuminsá bombardi'el, anto e e bala rondó ta bini dal den e bolo rondó, anto e ta drei rònt, e ta kí den nan. Pero e e ta manera un turtuga ku ta hala drenta ora ora e ta na peliger. Anto nan tin manera un bentana abou, loke bo ta yama un luik na hulandes, bo ta habiel, anto bo ta drenta abou, anto bo ta defendé bo mes. Anto na e tempunan ei bo ta haña e barkunan di guera ta kañon di madera di heru nan tin. Anto ora bo dispará tres biaha ku un dje kayonnan e ta bira asina kayente bo mester lag'é fria pa un tempu. Anto e ora ei Ora ku e barku ku ta atakante e kañonnan para, e para stòp di dispará pa e fria kañon, anto e ora nan ta sali for di e bentana abou, e depósito abou, anto nan ta dispará riba dje. Akinan bo ta mira e kañonnan aki, ta kañon di 24 nan ta, dies nan ta. Anto esaki nan ta yam'ele e media luna, half maan, pasobra e tin forma di un luna menguante. Bo ta mira aki bou, bo ta mira esaki. Anto, hamas e fòrti a wòrdu vensé. Na 1805, e gobernador, gobernashon a hasi Brion komandante dje fòrti aki. Promé bes den historia, manera mi a splika kaba, un yu di Kòrsou katóliko krioyo a komandá un fòrti. Anto manera e Brion a komand'ele, na mesun aña ei nos a haña e inbashon di e inglesnan. Anto e inglesnan a kuminsá bombardiá e fòrti, nan a baha kaminda bo ta mira e pira einan, einan a drenta subi riba Seru di Kabritu. No? Awor aki bo por mir'ele masha bon mes. Anto Brion a e punta ku bo ta mira ayanan e yama Punta Juba. Ayanan. Anto durante dos guera mundial pa protehá e barkunan di petroleo ku tabata trese kombustible pa rafiná na Kòrsou, Anto den e tankinan aki nan a stablesé un nèt ku bo ta mira na kaminda e edifisio den Kuaretana ta abou kanti laman nan a pone un un base einan anto nan a pasa un kadena di stal ku ta pas trabesá tur e entrada dje bahia. Anto ora e barkunan di petroleo bini di Lago di Maracaibo, anto ora nan ta bahele. E barkunan ta bini, nan ta stashoná na e pirnan aki, nan ta depositá nan kombustible den e tankinan ku tabata tin. Anto ora e ora nan nan ta stashoná akinan na e pirnan aki, Tin en total tin tabata tin mas ku sinku pir. Anto ora ei, ora e barku drenta ku su kombustible, anto e ora e nèt ta subi pa protehá tur e barkunan aki den en kaso ku bini algun supmarino aleman, anto nan tira nan torpedo, anto e torpedo ta dal den e nèt e no ta alkansá e barku. Na e punta djubo tambe, na e otro banda aya, nan a pone un par di kayon ku nan ta yama na hulandes afweergeschut, pa e barkunan pa ora ku bini algu atake di oroplano ku ta masha ku tabata masha improbable, pero tòg e tabata posibel, anto nan por tira riba dje. Tambe e submarino tambe ku ora nan submergé òf subi riba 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 awa nan por tira riba nan tambe. Anto tambe aki riba e riba e medio e kuarto luna aki luna menguante aki riba e fòrti nan a pone i ariba tambe nan a pone poko lus pa pa ku ta loke nan ta yama e lusnan pa ora tin oroplano òf tin barku na laman òf submarino wak nan por detekt'el i manda oroplano pa kontra dje. Hamas por a konkistá e fòrti aki. Tur el e por a rechasá tur e atakenan di barkunan di guera ku di enemigunan. Anto e aki durante dos guera mundial riba e stupi aki ku nan ta yama un luna menguante nan a pone un zoeklicht manera nan ta yama na hulandes. Anto ariba tambe nan a pone. Aki ta komuniká ku ariba, pasobra pa bo subi ariba kaminda e kayonnan ta i e bolo ta, bo mester di un trapi. Bo ta mira e trapi akinan? Pero ora ku bo subi ariba, bo ta ku e trapi bo ta bah'é. Bo ta husisel anto bon por subi ariba. Anto ban subi kinan pa boso mira kon e. Bo tin un mihó bista riba Sero di Cabrito i bo tin bista tambe riba e bahia di e Sero di Cabrito. Akinan bo ta mira di e un tabata tin un tapa aki, loke nan ta yama na hulandes un luik. Ei bounan bo tin depositonan di di bala, di di kayonnan, di polvo, etcetera, un deposito ta. Anto, ora ku inglesnan a trincherá riba e tapa ayariba, Nan a pone nan kañon, nan a kuminsá bombardiá. Anto esaki ta e bolo ku bo ta mira, e ta trahá di di roka sólido. Ora nan dispará riba e e roka aki, bo ta mira kon e bala ta dal asina aki, Bai keda tere drei rond e ta kere kinan. Awor e cañonnan cu tabata staciona tabata tin pone akinan, anto e e tripulacion e cu e soldanan cu nan ta di warda mientras e barco tabata dispara nan ta e bounan, nan ta proteha manera un Tortugu, tortuga ta proteha su mes. Pa e tabata tin traha riba e diseño di alarma di e cultura indian. Pasobra na tapa aki, riba e tapa meimei, nan ta pone, so indiannan tabata usa señal di nochi, nan ta koba un buraco abou, nan ta pone un bambu den dje, limpi, hasié limpi, anto ora ku bo para riba e bambu, bo grita abou, e señal ta bai kuater 5000 kilometer leu. Anto riba e bol aki, si bo mira parti ariba, bo ta mira kon e e nan a pone e e e tubo ei tambe. Ta un alarma e ta. Na nos dilanti bo ta haya e gran Seru di Cabrito. Ora bo mira den e kebradanan, e kuebanan ku tin nan, ei den nan e famoso buho ta biba. Di di e loke nos a referí na dje, e para ei famoso ku ta únikamente na Kòrsou e ta e ta desaroyá. Ta un palabrua blanku e ta, manera nos a deskribí. Anto ainda na aña 1988 Carmabi a hasi un inventario huntu ku e stashernan ku ku tabata bin pasa stashi serka Carmabi, nan a hasi un inventario na aña shen di nan. Dos par di aña pasá otro stashon stasher ku a bini di tur kaminda di mundu a bolbe hasi un inventario tin 187 di nan. Mi ta bay papia algo cu nunca mi a logra di papia sin emociona. Mi ta spera cu lo mi logra di aki. Boneiru ta mi mama, pero Kòrsou ta mi madrastra. Mi debe Kòrsou hopi, pa hopi motibu. Kòrsou a pone mi banda di dje komo madrastra hopi bia dilanti su mes yunan i semper mi a aprecia esei. Mi ta inmensamente agradecido, el a pasa, mi ta inmensamente agradecido na Kòrsou pa un motibu mas tambe. Ta asina ku na Kòrsou hamas tabatin un solo persona ta rekordá mi ku mi no ta kurasoné. Hamas. I esei ta un kos masha masha bunita mes, paso semper mi por a bisa, te tempu mi tabata hefe di kultura, praktikamente tur hende tabata di Kòrsou, nos a hasi joke riba boneriano, nan ta hari, anto nan tur sa ku ora e reunion ta kuminsá, hefe ta bini, anto e ta bini ku riba e yu Kòrsou. Asina nos tabata semper. Mi ta inmensamente agradesido na Kòrsou komo madrasa, ku foi promé momento ku 34 aña a hasi mi hefe di un un di su servisionan, mucho tempu ainda, pero nos a dal bai i danki, danki, danki. Mi ta masha kontentu, masha masha danki. Un aplauso fuerte. Loke ku nos por hasi n'e momentonan aki ta manera mi bisa loke bo ta hasiendo awor aki i otro tambe lo nos por inspirá otro dor di e kombersashon aki ku nan tambe ta bai wak kon divulgá e e informashon. Number dos ku un dado momento na e lugánan ku por tene e eventonan di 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 rekordá duna tributo etcetera ta dos ku nos por kos ku nos por hasi na e ora aki pero e kos di mas importante laga e tres fechanan aki un dado momento ta e inspirashon pa nos bini hunto pa nos no tin di nenga bai kos di otro pasobra asina e reko tabata pa nenga bai kos di otro anto nos tur tin e mesun meta. Oh ta ta unda nos ta bai? No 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 e kos aki ta e ta ferfelu, hopi ferfelu. Wel asina nan nos yega na na mi na mi wak sinti pasobra mi mes ta trae camera mi mes ta Pacheco danki ku bo ta ta huntu ku nos. Nos ta trata di subi riba agenda e tema pero for di un punto di bista masha practico, practico den sentido ke e historia bo tin di descubri un par di kos di nan. Ami A bisa ami ta e konsentrá riba e parti di diesocho 21, pasobra desèmber ya kaba berion diesocho 20 su ku bo ta malu, yanüari, febrüari, mart, aprel, mei, hopi suak, pero tòg den e bataya di koro ke ta un ròl asina klave, anto nos a kòrda ku nos tende nan muribundo, pasobra kon bo por kere ku yanüari yen energia? Pa sèptèmber a dera Brion. Anto nos bai para ketu tambe kon a lubidá pa 60 aña Brion ku Antonio Guzman Blanco presidente a traha un dekreto na augustus manda manda henter un serie di trabou ku mester a tuma lugá pa finalmente regla ku ta trasladá e Restonan di Brion akinan den un seremonia kaminda un un músiko lokal Jan Gerard Palm hunga un ròl asina klave a e Treurmars Brion. Esei ta diesocho 21. 19 21 bo tin Rudolf Palm ta hunga un otro ròl ku e marcha di Brion. Ora E plaza awa sa ta bira plaza Brion. Anto ora nos corda e con ei no, anto ora nos por kinipi con no pa e con na mucho mas mihor. Ke si keda pendiente. Anto un dia lo mi conta bosnan cu prome cu aya banda nan a yama plaza awa sa, aki nan cu ta Handelskade, ta einan nan ta ta yama Handelskade for e documentacion cu tin, pero Mester find out ta dikon ariba sierto momento aki a keda Handelskade anto aya bira Plaza Awasa. Ker disi keda pendiente, nos ta purba, nos no ta historiadó, pero ku amor pa Kòrsou nos ta promo di koba den e historia pa bo sinti e forsa dje bida dje hendenan ka hasi un gran kantidat di kos. Danki, danki. Mi ta contento, di berdad mi ta contento pasobra mi ta kere ta prome bia den mi bida cu mi bay un tiki duro. Mi ta masha diplomatico, mi ta gusta union pasobra mi sa cu pa tin union mester tin, pa tin union mester tin comprension y bo no mester hurt otro. Pero ta yega un momento ke union no por the normal way lo tin bay the hard way. Ok. Ke si keda pendiente p'e serie aki nan. Nos a kombersá ku diferente hende i siguientemente nos lo sigui kombersá pasobra e tema sentral ta bay bira ora nan kultivá amor pa patria.